Salbrumno sakhamkrani kothmano nanyani musungkhe channel nobo subscribe khlaib tonidi tei bell icon nobo click khlairodi tamni hingke ulo jotto video update khlaimorokno buni slai sikang naimanani bagui khajani mare ke jingsonoroni bagui ang tini kaisa tips tuwi phaikya khoksia kasangoi belai khe kosto angoi tirok nangoi manya mairok kahamke sawi manya angoi tomarok belai khe nukjago abong khabohok ni mungsasuk problem ni bagui no ongo onek somoyo jesa samani bising tui hojom ngya angoi din por din joma angoi tongoyo taisini bohok kahamke srai poriskar ngya ba bohogo mungsasuk problem tongkhebo khoksiyo kasarok ngo kun somoyo food vitamin problem rokni bising tuibo angmanuk jago khoksini kasarok abono ta kiridi abo samanyo problem si o kasani bagui kahamke mungsapano sawi manya khajani mare kising songno tinini video norokno kaisa jabardasti duita sawono je norok kahamke use khlaike khoksi kasangoi tongmani apkos no aram ngai tei bukhukni kasarabo jotono hamai thana tei aboni bagui ani o video bai puilani simi paithak jora gdaloi tongni number 1 of faidinaleno dolok puilao nanrok jotono sino tol siblai tongo antibacterial tei antifungal jepro khoksiyo kasango apruno pas hoita tol siblai nahawai kahamke tei bai soi nahardi aboni yagulo blaino bukhogo dawai wasebdi kasawo bacteria yong tongmarok thoi thangai tei sawoi tongmarok ni hoite aram angnai tei kasarabo hamai thanai ate hentebo tulsi blaino kasapkhe togoi kasawobo phulai mano aboni yagulo number 2 tongo modu noro jotono saimano modu tongo antibacterial properties salo 3-4 bar khoksi kasawa phuli dolok norok yasibai phano phulai mano tola bai phano phulai mano paithakon norokno kaisa sawono jodino o kainoi norokni aro gri hinke narikani thok abole joton nogono tongoi phano mano uilao no tola baikhe je jago kasango o kasawo pholi narikrawo antimicrobial upadan tongo kasana hamrani bakoi belai subao khajana mare kising song o kaitham tips ni bisingo kaisa tips no desakai pano use khlaidi o tips ni bising tui norok busuk hamai mankha norok tolao comment khlai desakai pano ano sadi tomongno norok o video no nangjaka hinke norok ni dolok no joto mansak o video no share khlaidi norok ani o video bai puilani simi paithak jora krangoi tongmani bagoi belai keno hamba